ди егъэджакӏуэхэ, ди хьэщӏэхэр, адыгэбзэр фӏыуэ зылъагъу ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Фи махуэ фӏыуэ Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэн адыгэ жылэ, адыгэбзэм и гупсэхэм я махуэщӏыр ядэдгъэлъэпӏэнщ, ядэтӏэтынщ, я гукъыдэжымрэ я гунэджымрэ хэдгъэхъуэншэу къекӏуэлӏа ди къуэшхэми, ди шыпхъухэми. Пщӏэрэ, Мурат, сигу къэкӏыжа? Ди адэ къуэшхэр, ди анэ дэлъхухэр, ди дэлъху нэхъыжьхэр дзэм къулыкъу ящӏэну кӏуауэ щытхэкӏэ, псом япэр сэламщи, сэлам нэужьым фи узыншагъэм сыныщӏоупщӏэ, жаӏэрти къатхырт. Си фӏэщ хъуркъым ди щӏалэхэм апхуэдэу къамытха яхэту. Сэри сыхуейт ди хьэщӏэ мы нобэ къытхуеблэгъахэм я узыншагъэр зыхуэдэмкӏэ, я гукъыдэжыр зытетымкӏэ сащӏэупщӏэну. Атӏэ, Мадинэ, а зи гугъу пщӏы тхьэмпэ тхылъми езы дзэм къулыкъу щызыщӏэхэми къыпащэ, дэ фыкъытщӏэупщӏэмэ, жаӏэу. Дэ фыкъытщӏэупщӏэмэ, Адыгэбзэ Хасэр дыкъызэрыфлъагъущ, мы гъэми ди лэжьыгъэм пыдощэ. Нэгъабэ мы дунейр зэщӏэзыщта узыфэ бзаджэм и зэранкӏэ дызэхэмыхьэфами, дызэрымылъэгъуфами, ӏэмал зэриӏэкӏэ ди адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм тӏэкӏу гунэдж еттынщ, зэхэдгъэплъэжынщ дэри дызэхыхьащи, фэри дызэрыныфӏуплъэкӏэ фыӏей хуэдэкъым, дэри Тхьэм жиӏэми фызэрытлъэгъуам нэхъыфӏ дищӏащ. Анэдэлъхубзэм, лъэпкъ щэнхабзэм, адыгэ гупсысэкӏэм заужьынымкӏэ лэжьыгъэшхуэ зыфӏэзыкӏэгъэкӏахэм, ягури я псэри етауэ лъэпкъ щӏэныгъэм зи гуащӏэ хэзылъхьахэм ящыщу дэ нобэ тхэкӏыжахэм я гугъу щыпщӏкӏэ гум зехуз, уопӏейтей, уогунмэщӏ, ди щӏэныгъэр дунейм адэкӏэ дауэ хъуну пӏэрэ жыпӏэу. Апхуэдэу щыт пэтми, щӏэныгъэм лъабжьэ быдэ къует. Щӏэныгъэ ущиӏэм дежкӏэ укъэмылэнджэжу апхуэдэуращи, уизыудыни, узыгъэшынэни, узыгъэлъэпэрэпэни зыри щыӏэкъым. Гугъэр адэжь щӏэинщ жыхуиӏэращи, дяпэ итхэм, ди нэхъыжьхэм къытхуагъэна ди къэхутэныгъэ лъапӏэхэр, ди щӏэныгъэ дахэхэр, ар ипэкӏи зыгъэкӏуэтэн, зезыгъэубгъун щӏалэгъуалэ мымащӏэу къытщӏохъуэри, абы узыщыгуфӏыкӏын ӏуэхугъуэ хэлъщ. Бэчыжь Лейла, адыгэ литературэ щӏэныгъэм и гуащэм, лъэпкъ щӏэныгъэм и лъэхъэнэкӏэ уеджэу щыуагъэ хъунукъым. Лейла филологие щӏэныгъэхэм я докторт, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академикт, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгейми щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэт. Бэчыжь Лейла илъэс куэдкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым я тхакӏуэхэм и зэгухьэныгъэм и унафэщӏу лэжьащ. Бгъэжьнокъуэ Барэсбий дуней псом щызэлъащӏыса адыгэ щӏэныгъэлӏт, лъэпкъ щӏэныгъэм, щӏэнхабзэм, хабзэм ехьэлӏа къэхутэныгъэхэр и гъуазэу, ар дунейпсо жыпхъэм ирилъхьэкӏэрэ ӏуэхугъуэшхуэ, лэжьыгъэшхуэ зэфӏэзыха гьилмыт. Адыгэ хабзэмрэ лъэпкъ щэнхабзэмрэ дунейпсо щӏэныгъэм и гупчэм изылъхьа Бгъэжьнокъуэ Барэсбий дэ къытхуищӏам и гъунэр иджыри къыздэсым къытхуэлъытакъым, къытхуэлъытэнуи фӏэщ щӏыгъуейщ. Щӏэныгъэлӏхэм зэдэарэзыуэ жаӏэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий мы дунейпсо щӏэныгъэм унэтӏыныгъэщӏэ щыпхишауэ, а щӏыкӏэм тетуи адыгэм ди цӏэр а дунейпсо утыкум ирихьауэ. Бабыгу Эргун, Тыркум къикӏыжу зи хэку япэу зэзыгъэгъуэтыжа хэкупсэхэм ящыщт. Бабыгу Эргун жылагъуэ лэжьакӏуэ емызэшыжт, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупым щыщт. Бабыгур икӏи усакӏуэт. Абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэм ящыщу куэдыр Тырку дуней и усыгъэ нэхъыфӏ дыдэхэр щызэхуэхьэса зэужьым ихуащ. Сыт щыгъуи зытетхыхьри зыгъэусэри хэкурт, анэдэлъхубзэрт, лъэпкъ хабзэхэрт. Щэныбэ Бейджан хэкум япэу къихьэжа ди лъэпкъэгъухэм ящыщт. Нэгъэсауэ хэкупсэу, нэгъэсауэ лъэпкъыпсэу апхуэдэ дунейм тетащ. Щэныбэ Бейджан и фӏыгъэщ Адыгэбзэ Хасэм иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэм къыхэжаныкӏахэм, къыхэпэжыкӏахэм стипендиер иратурэ илъэс бжыгъэ лъандэрэ къызэрыгъуэгурыкӏуар. Щэныбэ Бейджан лъэпкъым щыщ ди лъэпкъэгъухэр, ди хэкуэгъухэр къыщагъэзэжкӏэ, я унэжь, я лъапсэжь, я хэкужь щызрагъэгъуэтыжкӏэ хэгъэзыхьыжыным, хэкум егъэцӏыхужыным и ӏуэхукӏэ лэжьыгъэ зэфӏэзыхар, ар зэфӏэзых хасэми и япэ тхьэмадэхэм ящыщу щытар. Абазэ Ибрэхьим. Хэкупсэ нэсу дунейм тета нэхъыжьыфӏхэм ящыщщ. Тыркум къыщыхъуащ, иужьрей илъэсхэр хэкум щигъэкӏуащ. Емышыжу лъэпкъ щӏэныгъэм и налъэхэр зэхуихьэсыжу, ахэр итхыжу, тхылъу къыдигъэкӏыу щытащ. Абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ адыгэшхэм, адыгэцӏэхэм теухуа лэжьыгъэхэр, адыгэбзэкӏэ къигъэпсэлъэжащ адыгэ узэщӏакӏуэ Багъ Жэбагъы и ӏэрытххэр, Кӏэрэф Эрол Тыркум щыпсэу адыгэхэм теухуауэ къыдигъэкӏа гукъэкӏыжхэр, нэгъуэщӏхэри. Ибрэхьим игури и псэри адыгэбзэм хэлът. Абы и къабзагъэр ихъумэным бэнэныгъэ иригъэкӏуэкӏырт жыпӏэми ущыуэнукъым. Жылэ ӏуэхухэм хуэӏэижь бзэм и щӏэжьыжакӏуэ Ибрэхьим щӏэин дахэ къигъэнащ. Шэч хэлъкъым ар лъэпкъым къызэрыхуэщхьэпэнум. Мы илъэс блэкӏам тӏэщӏихахэм ящыщщ адыгэ тхьэмадэкӏэ узэджэнухэм ящыщу иужьрей дыдэр, Елъыхъу Исмэт. Дин щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъым и мызакъуэу лъэпкъ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу, ӏущыгъэу бгъэдэлъымкӏэ цӏыхум, щӏэблэм, щӏалэгъуалэм ядэӏэпыкъуу, ядэгуашэу. Лъэпкъитӏым, адыгэхэмрэ абазэхэмрэ, я бынт Елъыхъу Исмэт. Абы къыщынэкъым. Елъыхъу Исмэт дэ къытхуигъэнащ гъэсэпэтхыдищэрэ зырэ жыхуиӏэр. Гъащӏэм и сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми, и сыт хуэдэ ныбзыр къэпӏэтми, къыпщыхуэщхьэпэну, узэрыхуейм хуэдэу зебгъэкӏуэну мис апхуэдиз акъыл хэлът а тхьэмадэфӏым къытхуигъэна ӏущыгъэхэм. Натхъуэ Къадыр. Адыгэ дунейм щыцӏэрыӏуэ адыгэ тхакӏуэт, жылагъуэ лэжьакӏуэт. Америкэм и Нью-Джерси штатым щыӏэ Адыгэ Хасэм и къызэгъэпэщакӏуэт. Натхъуэ Къадыр хэкум къыщалъхуами, и гъащӏэри и дунейри хамэщӏ щыпсэу адыгэхэм яхэту ихьащ. Зытелэжьари зы ӏуэхущ, лъэпкъ щӏэжыр къызэщыгъэунырщ, адыгэм и зэхэщӏыкӏыр къэӏэтынырщ. Хьэткъуэ Аслъэн. Адыгэ дунейм къыщацӏыхуу зы адыгэ жылагъуэ лэжьакӏуэщ. Сыадыгэщ жыпӏэу зыкъебгъэщӏэну, сыадыгэщ жыпӏэу уи лъэпкъыцӏэр къэпӏуэтэну щышынагъуэу щыта лъэхъэнэхэм мы лъэпкъым щыщхэм зыкъезгъэщӏэжынщ, лъэпкъ гупсысэр естынщ жиӏэу Тыркум и къалащхьэ Анкара Адыгэ Хасэ щызэхэзышауэ щытам ар ящыщщ. Куэд щӏатэкъым и псэр хэкужьым къызэрихьэсыжар. Сынэсыжынущ, си щӏыгужь и кӏапэ зэрызгъэгъуэтыжынущ, си адэжьхэм я кхъэлъахэхэм сыхэплъэнущ, жиӏам хуэдэт, и псэми ищӏам хуэдэт и хэкужьым къыщихьэжу махуэ бжыгъэ фӏэкӏа щымыпсэужу. Губэщыч Владимир Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал жылагъуэ лэжьакӏуэт, гупсысакӏуэт, иужьрей илъэсым къалэмыр жану зыгъэбзэрабзэ хъуа тхакӏуэт. Адыгэбзэр фӏыуэ илъагъуу, абы и псалъэ пэжхэр зылъэмыӏэса цӏыху къэгъуэтыгъуейщ. Зэрынабдзэгубдзаплъэм, зэхэщӏыкӏышхуэ зэриӏэм къыхэкӏыу гъащӏэм и лъэныкъуэ псори къызэщӏригъэубыдэу, шэрыуэу икӏи техьэрабгъуэу жыӏэгъуэхэр къигъэщӏырт. Хамэщӏ къыщихута ди лъэпкъэгъухэмкӏэ гууз иӏэт, абыхэм къызэрагъэзэжын, я ӏуэху зэрыдэкӏын гупсысэхэр утыку кърилъхьэу, ахэр зэрыпхигъэкӏыным иужь иту адыгэ жылагъуэ лэжьакӏуэ нэсу дунейм тетащ. Тхакӏуэт, публицист, жылагъуэ лэжьакӏуэт, зэдзэкӏакӏуэт, хамэщӏ щыпсэу адыгэхэм я деж щызекӏуэ нарт эпосым и угъуеякӏуэт Исмел Уэздемыри. Адыгэ лъэпкъым, абазэ лъэпкъым абы хуищӏам и гъунэри и нэзри къыпхуэмылъытэну куэдщ, апхуэдизкӏэ лъэхъэнэ бзаджэм ирихьэлӏэу мыхэр хэкӏуэдэжу щытмэ, мыбы я гъащӏэ лъандэрэ къыдэгъуэгурыкӏуа щӏэныгъэр зэхуэдмыхьэсыжу хъунукъым жоу ерыщу, емызэшыжу ар абы зэхуихьэсыжащи. Адыгэбзэри абазэбзэри фӏыуэ зыгъэшэрыуэ, фӏы дыдэу зыщӏэ, лъэпкъ гупсыситӏри зезыхьэ мы нэхъыжь ӏумахуэм и дунейр щихъуэжми зэгупсысар зыщ, сэ си ужькӏэ къэнэну мы бзэхэр яцӏыхуу, мы лъэпкъхэм къагъэщӏа щӏэиныр зэрахьэу дунейм тетыну пӏэрэ, жаӏэу. Ди япэ ищахэм къащӏэна хъугъуэфӏыгъуэрщ къэкӏуэну лъэхъэнэхэм тхьынур. Абыхэм я гумызагъагъэм, хэкумрэ лъэпкъымрэ хуаӏэ фӏылъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ дылъэпкъ мащӏэми щӏэныгъэ дунеишхуэ дызэриӏэр, дызэрыгушхуэн зэрыткъуэлъыр тщӏэуэ ди щхьэр лъагэу ӏэтауэ ипэкӏэ докӏуэ. Пэжщ, зэхэтщӏыкӏыркъым лъапӏэныгъэу диӏэр, дуней ӏуэхум дыхуримыгъэплъэкӏыурэ докӏуэкӏ. Апхуэдэу щыт пэтми, дагъэ ткӏуэпсыр псым зэрыхэмыткӏухьым хуэдэу, а щӏэныгъэри щыӏэныгъэм хэкӏуэдэжынукъым. Абы къикӏращи, дэри дыхэмыкӏуэдэжу дыщыӏэнущ. ӏутӏыж Борис и гущӏагъщӏэлъхэм зэрыщыжыӏащи, гъащӏэр дуней хьэдэщӏэлъхьэм къыхэгуфӏыкӏ сабийм хуэдэщ. Цӏыхур дунейм къытохьэ, цӏыхур дунейм йохыж, аращ хабзэр, аращ къызэрекӏуэкӏыр. Апхуэдэу щыт пэтми, цӏыхур мэгугъэ, зыщыгугъыр дахагъэщ, зыщыгугъыр къабзагъэщ, зыщыгугъыр нэхугъэщ. Нобэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм ди махуэщӏ жыпӏэмэ ущыуэнукъым, сыту жыпӏэмэ куэд лъандэрэ дызэхэмыплъауэ, куэд лъандэрэ дызэхэмыхьауэ дызэрыугъуея, дызэхуэса хуэдэу щытщи, ди гуапэщ ди утыкум иджыри зэ фи цӏэр жытӏэу. Нобэ егъэджакӏуэхэм я махуэм ирихьэлӏэу, адыгэбзэм и махуэм хухэхауэ щхьэхуэу фыщыдгъэлъапӏэ нобэрей махуэм. гуми псэми къыбгъэдэкӏыу дынывохъуэхъуну. Фыузыншэну, фыдэхэну, фыщӏэрэщӏэну, нобэ нэхъыкӏэ фымыхъуу, нобэ нэхъ бзаджэ фымыхъуу, фи дунейри фи щыӏэныгъэри ехъулӏэ зэпыту, фэ ӏэщӏагъэ фызыпэрытым къэгъагъэхэр къытрипхъэу, уафэу фызыщӏэтыр фэркӏэ къащхъуэу, щӏылъэу фыщызекӏуэр фэркӏэ щхъуантӏэу, мис апхуэдэ дуней дахэ фытету, иджыри узыншэу мы ӏэщӏагъэм фрилэжьэну. Ӏэмалыншагъэщ гъащӏэр, Мадинэ. Икӏи напӏэдэхьеигъуэщ гъащӏэр. Дыгъуасэ хуэдэу къысщохъу хасэр щызэхашари, лэжьэн щыщӏидзари. Мы гъэм илъэс ебгъуанэм хыхьащ дызэрыщыӏэрэ. Уегупсысмэ, сытым щыщ а илъэсибгъур цӏыху гъащӏэм елъытауэ? Ауэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъегупсысмэ, къэткӏуа гъуэгур мащӏэкъым, зыгуэрхэри тлъэкӏауэ къысщохъу. Илъэсибгъур уегупсысу щытмэ, адыгэр щыпсалъэкӏэ зы лӏыныбжь жари, апхуэдэ гъунэм и гугъу ящӏ. Ауэ илъэсибгъури Адыгэ Хасэ и цӏэу, Адыгэбзэ Хасэ пыухыкӏауэ жыпӏэмэ апхуэдэ фӏэщыгъэ зэрихьэу дунейм утетынри, ари гъуэгуанэ цӏыкӏукъым, дэ дызэреплъымкӏэ. Зыгуэри дгъэхъауэ, батэри дгъэшауи апхуэдуракъым, ауэ Къэбэрдейми, Къэбэрдей Хьэжрэтми, мокӏэ Кӏахэми щыпсэу адыгэхэм я гъэсакӏуэхэр, я ущиякӏуэхэр, я егъэджакӏуэхэр тӏэкӏу зэкъуэдгъэувэфыну, зэхэдгъэплъэфыну, мыпхуэдэ ӏуэху едгъэкӏуэкӏыу щытмэ, гъэсэныгъэ ӏуэхущ зи гугъу тщӏыр, зи ужь дитыр жытӏэрэ ӏуэху етхьэжьэхэм, зэпеуэ зэныкъуэкъу тщӏыхэм къыхэтшэну, зэдгъэцӏыхуну ӏэмал дгъуэтащи, зыри хэмылъми, абы дыщогуфӏыкӏ, фызэлъэӏэсу, фызэрыщӏу мис апхуэдэ ӏуэху дяпэ илъ зэрыхъуам. Адыгэбзэ Хасэм и лэжьыгъэр зи нэгу щӏэмыкӏа кърихьэлӏахэм яхэту къыщӏэкӏынкъым. Ауэ къыхэгъэщыпхъэщ егъэджакӏуэхэм я махуэм ирихьэлӏэу адыгэбзэкӏэ езыгъаджэхэм щхьэхуэу яхузэхэтшэ гуфӏэгъуэ зэхыхьэр. Цӏыхур зыхэзыгъаплъэ, зэӏузыгъащӏэ егъэджакӏуэхэм я пщэ зыӏэт мы пшыхьыр мо уафэгум мазэхэ жэщыр зэкӏэщӏэзыху вагъуэу къызолъытэ. Ипэжыпӏэкӏэ жыпӏэмэ, сыт и уасэ? Адыгэбзэм и гупсэкӏэ уеджэу уи бын зыгъасэм уи дахэ зыхебгъэхыныр, уи гуапэ зыхебгъэщӏэныр. Мадинэ жиӏэм дызощтэ, иджыпсту мы кърихьэлӏахэм я нэхъыбэм пщэрылъышхуэ фи пщэ къыдохуэ. Еджапӏэ жоуэ щыжытӏэм дежкӏэ ди сабийр абы щыдгъакӏуэкӏэ ирагъэджэнщ, щӏэныгъэ къратынщ жыдори абы дыдокъузэ. Даим дапщэрэ жыдмыӏэми, адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм егъэджэн пщэрылъым къыщынэмыщӏауэ гъэсэн пщэрылъри фи пщэ къыдохуэ. Фэ гъэсэныгъэу фи пщэ къыдэхуэр, евгъэкӏуэкӏыр, зефхьэр, ари икъу-сыкъужкӏэ лъэпкъымкӏэ ӏуэхутхьэбзэшхуэу щытщ. Фогъасэ, фосэ ди щӏэблэм. Егъэджакӏуэу улэжьэныр къызэрымыкӏуэу гугъущ. Щӏэблэр гъэсэныр тӏуащӏэу нэхъ гугъужщи, пщэдейм утелажьэ хуэдэщ. Атӏэ фӏыкъэ уи пщэдейм ифӏ зезыхуэ цӏыхур зэпшэлӏэныр, зэбгъэдэӏуэныр, ар плъытурэ, бгъэгушхуэрэ, абы епха гугъапӏэхэр жепӏэурэ, мис мыпхуэдэ пшыхь дахэхэр ебгъэкӏуэкӏыныр. Ди нобэрей пшыхьыр аращи зытеухуар, фызэрылъащэ, къытщӏэхъуэ щӏэблэм гъэсэныгъэ зэрыбгъэдэфлъхьа адыгэбзэр зыхывэдгъэхыну, хъуэхъубзэр фхуэдгъэшыну, къызэрыгуэкӏ уэрэдрэ пшыналъэкӏэ зывэдгъэгъэпсэхуну, зэзэмызэ усэбзэ тӏэкӏуи зыхывэдгъэхыу къыщыдэхуэм деж гъэсэпэтхыдэхэми фыщӏэдгъэдэӏуну аращи, тхузэфӏэкӏмэ, дехъулӏауэ къэтлъытэнщ, къыдэмыхъулӏэрэ, тхузэфӏэкӏыху пшыхьыр дыукъуэдиинщ. Мадинэ, усэбзэ жыпӏэри къэбгъэгугъа хуэдэщ мыр, иӏэт-тӏэ. Къэзгъэгугъамэ, къыпытщэнщ. Дунеижьыр зэпэлъэрышэу мэудж, уджым хэту псэр мэушэ. Къелъэтыхьыр здынэмыс щымыӏэ, уэгум тхыпхъэр хилъхьэу лъэужь щещӏыр, лъэр щӏигъэкӏыу, гур игъаплъэу. Акъужьапщэм къыхригъэш къафэбзэм мащӏэ дыдэу къыдиш сыхъэм уэгум и лъагапӏэхэм сыдишу, лъагъуныгъэм и макъамэр къысхуришу. Сыкӏэлъоплъыр уи къэфэкӏэм, соплъэкӏуапэр уи зыщӏыкӏэм. Дыщэ блэрыблырххэр къызощыпыр, дыжьын лъагъуэу сызытетыр псалъэм хуэдэщ. Сагъэлъагъу къысфӏощӏыр си насып дурэшыр. Къуэтщ абдежым къыспэгъаплъэу лъагъуныгъэр, и хьэзырщ пшыналъэр. Гуфӏэ нэбзийщи, фӏыр и бащэщ. Сыт нэхъыбэ узыхуейр мы гъащӏэм? Хуарзэу ирехьэкӏыр си насыпыр жьапщэ щабэм. Ирехьэжыр уэгуми дыгъэм ар къыдощӏэ. Фӏырыфӏ защӏэкӏэ гухэлъхэри къыхуеӏуатэ. Сощӏэ, хъуаскӏэр къыхидзми и псалъэ, гугъэ уэзгъэщӏ защӏэщ. и къафэ. Къафэбзэ нэхукӏэрэ пшынэр бзэрабзэм уей. Дунейм еубзэурэ щӏыгур маушэ уей. Сызышэн щӏалэри я дыгъэ мазэ уей. Макъ си уэрэдхэри Балъкъ итхьэкъушу уей. Гур зыгъэгумащӏэри псэгъухэр зэпызыщӏэри къафэщ уей. Къафэбзэ дахэкӏэ дызэгъэпсалъэт уей. Сэ къызжумыӏэми къафэм жиӏэну къэдахэ уей. Къакӏуэт утыкуми дыкъыздэгъафэт уей. Фӏыуэ слъагъу къафэри гупым яублэм уей. Псыкъелъэ къатхэри ӏэгум щоджэгур уей. Лэгъунэ бжыхьхэурэ вагъуэ зэшиблым уей. Зэщӏегъэлыдэри мы ди уафэгур уей. Гур зыгъэгумащӏэри псэгъухэр зэпызыщӏэри къафэщ уей. Къафэбзэ дахэкӏэ дызэгъэпсалъэт уей. Сэ къызжумыӏэми къафэм жиӏэну къэдахэ уей. Къакӏуэт утыкуми дыкъыздэгъафэт уей. Гум имыхужри уи фэеплъ къафэщ уей. Уэращи си псэри къыдэкӏи къафэт уей. Щӏыпӏэ къырмыдзэми псыдзэ етами уей. Сыпхырыпшынтэкъэ усхуэхъутамэ уей. Гур зыгъэгумащӏэри псэгъухэр зэпызыщӏэри къафэщ уей. Къафэбзэ дахэкӏэ дызэгъэпсалъэт уей. Сэ къызжумыӏэми къафэм жиӏэну къэдахэ уей. Къакӏуэт утыкуми дыкъыздэгъафэт уей. Гур зыгъэгумащӏэри, гур зыгъэгумащӏэри, псэгъухэр зэпызыщӏэри къафэщ уей. Къафэбзэ дахэкӏэ дызэгъэпсалъэт уей. Сэ къызжумыӏэми къафэм жиӏэну къэдахэ уей. Къакӏуэт утыкуми дыкъыздэгъафэт уей. Къакӏуэт утыкуми дыкъыздэгъафэт уей. Пщӏэ зыхуэтщӏ ди хьэщӏэ лъапӏэхэ. Ди гуапэт адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэхэр фыкъыддаӏэтыну къытхуеблэгъахэр фэдгъэцӏыхуну. Ахэр Къэбэрдей-Балъкъэрым егъэджэныгъэмкӏэ, щӏэныгъэмрэ щӏалэгъуалэм я ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и ӏэщӏагъэлӏхэу Щэкъмэн Жаннэ, Хъарзынэ Луизэ, Нэгъуей Ася сымэ. Апхуэдэу нобэ ди хьэщӏэщ лъэпкъ ӏуэхур дэхыным жыджэру телажьэу Къэбэрдейм ит адыгэ хасэхэм я лӏыкӏуэхэр, жылагъуэ лэжьакӏуэхэр. Ди ӏуэхум кърихьэлӏащ зэрыадыгэу ди лъэпкъ газетым, Адыгэ псалъэм и ӏуэхущӏэхэр. Апхуэдэу дэ нобэ ди хьэщӏэщ Кӏахэми, Къэбэрдей хьэжрэтми адыгэбзэр щезыгъаджэ ди егъэджакӏуэхэр, гъэсакӏуэхэр. Дэтхэнэ зыми Тхьэр арэзы къыфхухъу вжыдоӏэ. Цӏыхур цӏыху щӏыж жаӏэ. Зыгуэрым и гупыж къуэтэгъу ухуэхъуным, цӏыхугъэ кӏэлъызепхьэным, и ӏуэху хуэбгъэдэхэным уасэ иӏэкъым. Апхуэдэ дахагъэр зыхузэфӏэкӏынур зигу дахагъэ илъращи, мащӏэкӏи зы шэч къытесхьэркъым нобэ мы унэ хуитым, мы уардэунэм щӏэс мы цӏыху дахэхэм ар зэрыфкъуэлъым. Адыгэр дунейм дыхэзыгъэӏуари а хабзэ дахэхэрщ. Хьэщӏэ къегъэблагъэкӏэ зихуэдэ къэмыувыжыну гукъинэж дащыхъурт, ӏуэху зэрына зэблэгъэкӏыным хабзэшхуэрэ щапхъэшхуэрэ дэплъагъурт, гулъытэрэ гумащӏагъэкӏэ къытхыхьэр зэдгъэхъуэпсэфырт. Хабзэкӏэ, цӏыхугъэкӏэ, дахагъэкӏэ, зэпӏэзэрытагъэкӏэ къыумылэжьыфын мы дунейм теткъым. Сэ си гугъэщ, анэдэлъхубзэр щӏэблэм щыбгъэдэплъхьэм и деж, адыгэбзэр щыбгъащӏэм и дежкӏэ, а бзэм езым хабзэр хэлъу, сабийм къищтэу, щӏалэгъуалэм зыхишэу. Нышэдибэ пщэдджыжь бзыгъэу нэху дыкъекӏащ. Уигъэщхьэхыу пӏэрэ жыпӏэну уэшхыпсы мащӏэми зыкъызэпхедз. Абы щыгъуэм кӏэгъуэпшэгъуагъэ гуэри зыхэмылъ уафэпшэр къотӏысэхри, ухуеймэ теӏэбэ, улъэӏэсыну къыпщохъу. Щхьэхынушэ гугъэщӏ махуэщ сытми. Псыӏуфэрыхъу къазхэми ар зыхащӏа къыпфӏагъэщӏу, зэми я пщэр хашри уэгум зыхуаший. Уэшхыпс тӏэкӏур нэхъ къащтэ хуэдэу, зэми псыныджэ пшахъуэм зыкъыхагъэджэрэзыхь, ирикъуа хуэдэу къыпщагъэхъуу. Нанэ илъэгъуатэмэ, жысӏащ, уэркъыпщхэм хишри лъхукъуэщоукӏэм иришэжащ, жиӏэнт. Щхьэхынэрат жыхуиӏэр апхуэдэу. Зызужьыну сеӏэ щхьэкӏэ дунейр апхуэдизкӏэ къодэхащӏэри, ӏэпкълъэпкъым и пщтырым зыщӏиӏыгъа пӏэ кӏуэцӏым узэрешэлӏэж, укъыхэкӏынкӏэ псэкӏуэдщ жигъэӏэу. Ныжэбэщ дахэр си унэ къыщихьар. Арауэ пӏэрэт а дунейри дахэу сэзыгъэлъагъур? Хьэмэрэ дахэ гугъэхэр арауэ пӏэрэт а дунейр дахэу сэзыгъэлъагъур? Е гунэдж къызэзытыр си щӏыб илъа хьэлъэр дэхужауэ къызэрыслъытэр ара? Сщӏэркъым. И нэгу сыщиплъэкӏэ, ӏэбжьанипщӏкӏэ ядэ къызигъэфыщӏа щӏы щхьэфэр щыӏаи щымыӏаи, псори сщегъэгъупщэж. Хуэмурэ сызыхилъасэ гукъэкӏыжхэм сыкъыщагъаскӏэ щыӏэми, гукъыфӏэщӏу нэхъкӏэ сызэрыгъэпӏейтеиж щыӏэкъым. Пэжу, сигу иджыри зыгуэрхэр къыхоскӏыкӏ. Дахэр сӏэщӏахыжынкӏэ сышынэу. Зи щхьэцыгъуэ дахэр къэзыху бгъафэм щӏакӏуэу зэтеубгъуа си дахэм и нэгу сыщиплъэкӏэ, ислъагъур си пщэдейрщ. Ар зыкӏэ ӏэфӏщи. Си гупсысэ зэхэджахэр ину къэӏуами ярейщ. Нэз кӏапэу къыщӏэплъ нагъуэхэм зыкъыстрагъахуэри, ар жаӏащ. Сыт узыгъэжьыр? Щхьэгъусэкъым. Псэгъусэ зыпхуэсщӏынкӏэ си тхьэлъанэщ. Жансэхъухэ я бгъуэнщӏагъыжьым деж иужьрейуэ дыщызэхуэзам къызжепӏат. Ӏэпэлъэданэ сэр щхьэкӏэ зибгъэнауи, гурыщхъуэ сиӏами, напӏэзыпӏэм бзэхыжат. Псори гъащӏэщ. Гъащӏэращ мыпхуэдиз дахагъэр къызыхэкӏыр. Гъащӏэращ лъагъуныгъэр къэзыхэкӏ къэзылъхур. Гъащӏэращ дунейм цӏыхур тезыгъэтыр. Лъагъуныгъэр хэт апхуэдэу дахэу уи нэгу къыщӏэзыгъэхьэфынур? Тхьэгъэлэдж Светэ мыхъумэ. Къедвгъэблагъэ ар гуапэу. Фи гъащӏэр кӏыхьу, фи дунейр нэхуу, куэдрэ дяпэ Тхьэм фригъэт. Гъащӏэ. Мафӏэгум ещхьу сакӏэрыщӏауэ илъэсхэр макӏуэр, си гъащӏэр блокӏ. Сэ а мафӏэгум сигъуэщыхьауэ сыздишэр сщӏэркъым, сыкърешэкӏ. Гъащӏэр псыежэхыу бложыр, гуркӏэлъиӏэу ныкӏэлъожэр. Дауикӏ нылъэщӏэрымыхьэ, ӏэмалыншэщ ар. Мафӏэгур макӏуэр гъуэгухэр ихъуэжу, зыдэкӏуэм носри къегъэзэж. Гъащӏэри макӏуэр гъуэгухэр ихъуэжу, ауэ имыӏэ абы къэгъэзэж. Гъащӏэр псыежэхыу бложыр, гуркӏэлъиӏэу ныкӏэлъожэр. Дауикӏ нылъэщӏэрымыхьэ, ӏэмалыншэщ ар. Гъащӏэр псыежэхыу бложыр, гуркӏэлъиӏэу ныкӏэлъожэр. Дауикӏ нылъэщӏэрымыхьэ, ӏэмалыншэщ ар. Гъащӏэ, гъащӏэ, сыту угуащӏэ, зэикӏ уемышу уокӏэрэхъуэкӏ. Щӏалэгъуэ дахэ сохъур спэӏэщӏэ, хуэмурэ жьыгъэм зыкъызешэкӏ. Гъащӏэр псыежэхыу бложыр, гуркӏэлъиӏэу ныкӏэлъожэр. Дауикӏ нылъэщӏэрымыхьэ, ӏэмалыншэщ ар. Гъащӏэр псыежэхыу бложыр, гуркӏэлъиӏэу ныкӏэлъожэр. къэзыгъэкъуалъэ, я лъым къыщӏидз хъуаскӏэм дунейр къызэщӏегъаплъэ, иджыпсту мы утыкум къисшэну къэфакӏуэ гупыр. Зэрыадыгэ дунейуэ къыщацӏыху Унэжокъуэхэ Тимуррэ Заремэрэ я гъукӏэ гъэсэнхэр. Дауикӏ къэфцӏыхуа къыщӏэкӏынщ, къедвгъэгъэблагъэ Шагъдий къэфакӏуэ гупыр. Уэшхымрэ сэрэ ди зэхуэдэ щэхур уэ къэпщӏэну иухакъым. Ди зэхуакум дэт блынджабэр щӏэхыу сэ дэкӏыну зыхэсщӏакъым. Ар щыуагъэм и быдапӏэщ, мыткӏуу зэи, си бгъэм бзууэ илъэтакъым. Япэ уэшхым и хуабагъэ згъейми сэ псэр ищӏати абгъуэ, лӏакъым. Ауэ си гур мэгупсысэ. Хуэдэ гъатхэм ажэгъуэмэхэр щогъагъэ. Уэшхым и шакъалъэ псыфыр тхэхэм яхуешийр уигъагъэу. Псалъэм ихуэркъым и пщысэр, сэри сощӏэ. И къабзагъэр псэм зыхещӏэ. Мыхьэнэр къокӏуэд къалэмым, угумащӏэ. Дыгъэщым дэ тӏур дыщӏэращӏэу. Быныр дощэщыж зэхуакум. Узигъусэщ. Нэпс пщтырхэр абджыр къресыкӏ. Пхузыхэщӏэм уэшхыр гущӏэкӏэ къеӏусэ. Ар сынитӏым пыкӏуэсыкӏа ткӏуэпсщ. Гъатхэр лъагъуныгъэм и дунейщ, гъатхэр лъагъуныгъэм и пӏалъэщ. Ар ӏыхьэ мыгуэшщ, мыгуэшынуи и щыкӏагъэкъым. Иджыпсту утыкум къисшэну щӏалэм си фӏэщ мэхъу гъатхэр щӏалэгъуэм, лъагъуныгъэм, гурыщӏэм я щапхъэу къыжиӏэну уэрэдыр фэри фи деж гукӏи псэкӏи зыхэфщӏэу къызэрыфлъэӏэсыр. Дыщэкӏ Артур Бзэрабзэ гупым щыщу. Псоми сэлам гуапэ. Since пщӏатэмэ адыгэбзэ. Мы си гум щыщӏэу хъуар уэ къоспыхынт дыщыхъэу, зэхэлыдыкӏыу пщӏыпщӏу. Ныпӏэщӏэслъхьэнти си псэр, уэ зыхэпщӏэнут псори, щыму, псалъэ леиншэу. Сыкъыпхуеджэнут усэ, пщӏатэмэ адыгэбзэ. Псалъэм иукӏкъым псысэр, адыгэ усыгъэ ар хъуам. Сэ нэгъуэщӏыбзэ сцӏыхуркъым, сызэрелъэӏум фӏэкӏ ди Тхьэм. Уэ зэхэпщӏыкӏыркъым къикӏыр адыгэ усыгъэ тхам. Къысхуумыгъуэт гурыщӏэ, къызэбгъэпщэн нэщэнэ. Сыкъыумылъыхъуэ зэи, сэ сыкӏуэдащ, сыкӏуэда. Си лъагъуныгъэм и нэр бзу мыцӏыхум ищӏэрщ. Дауэ дыхъуну, си псэ? Бзум зысӏэщӏиудащ. Хьэсехьэблэ, Хьэтуей, Алъэсчырей, Абзонхьэблэ, Хьэтӏохъущыкъуей, сыт хуэдизыцӏэ диӏэ дэ ди адыгэ жылэжьхэм я цӏэр къипӏуэ пэтми зумыгъэнщӏу. А къомыр зы адыгэ щӏыгущ, а къомыр зы адыгэ уафэщ щыпэкӏур. Си гугъэщ иджыпсту къэӏуну уэрэдыр, Бэч Азэмэт игъэзащӏэу Адыгэ уафэкӏэ зэджэ уэрэдым фи гур къыдришеину, гукъыдэж къывитыну. Фи махуэ фӏыуэ псоми. Щыблэр къыщыуэм щыщӏэдзауэ, Вагъуэзэшиблым деж нэсыху, аращ дэ гъуэгуу дызытетыр, ди хабзэр, ди бзэр тхъумэжыху. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уэгум сихьамэ, щӏылъэр си плъапӏэщ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Уи къалащхьиблым зыкърагъэщхъу, вагъуэзэшиблым жэщ зэдэщӏоблэ. Хьэблым еянэу нэхъ ебжьыгъэкӏыу си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкуа. Хьэблым еянэу нэхъ ебжьыгъэкӏыу си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкуа. Уи губгъуэ кӏуэщӏым шэху хэдыкӏым нэпс къызэрокӏри, псыдзэ зэхешэр. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэр къэстынкъэ. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэр къэстынкъэ. ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Тхьэм фигъэузыншэ, дэтхэнэ зыми фӏэхъус гуапэр фызох, фи махуэ фӏыуэ вжызоӏэ, сынывохъуэхъу гукӏи псэкӏи къызбгъэдэкӏыу, Тхьэм фытхуигъэузыншэ, ди бзэм и купщӏэр, и дахагъэр, мыхьэнэ зэрихьэр ди щӏэблэ къыдэкӏуэтейм ябгъэдэфлъхьэу аращи, Алыхьым фытхуигъэузыншэ, ди бзэм и дахагъэр езыхьэкӏынум ящыщ Тхьэм фытхуищӏ. Дэри зэрыхъукӏэ, унэм дыщӏэсми, щӏыпӏэ дыщыӏэми а ӏуэхугъуэр дэтӏыгъынщ, бзэр тхъумэнщ. Дэтӏыгъыурэ, дызэкъуэтмэ дылъэщ жоуэ ауэ сытми жаӏакъым, аращи, Тхьэм дыздигъэузыншэ ди лъэпкъ щэнхабзэри ди бзэри пӏунлъэ мыхъуу Тхьэм дигъэпсэу.